Ini lihat burung apa-apa. Hah? Lihat dikit yang kelihatan hidungnya. Ini burung. Ya silakan masuk, selamat datang di Kubah Burung. Ya yang mau berfoto sama burung, monggo. Minumannya jangan sampai ketinggalan ya, Bapak Ibu, garamnya. Burung. Silakan monggo yang mau berfoto. Itu atas mana, Pak? Oh, sono, atas sono. Iya, sama-sama di saya tunggu kunjungan Anda selanjutnya nanti ya. Mari Bu. Oh, itu burung, Ra? Silakan monggo, dinasnya cukup sekelasnya. Oh, enggak, Ra?